Genitalia caeli resecta Saturnus proiecerat in mare. Cum cecidisset, in aqua pergit sanguine immortale manare. Sic ferebantur longo tempore, circum quae alba spuma apparebat. Primum ad Cythera vehebatur, inde tum pervenit Cyprum. Intus puella facta est. Ipsam Venerem spumigenam vocant dii atque homines, quoniam e spuma surrexit. Ad Cytheream, quod appulit Cythera, Cyprigenam, quia nata est in Cypro. E pelago exiit pulchra dea, pulchre ridens ad omnia. Et ubique sub pedibus crescebat herba atque flores. Hanc deinde nata Amor et Cupido sequebantur, primam deorum ad coitum pronam. Nam hanc dignitatem ab origine habet atque meruit, risus, delicias, suavem amorem.